Ishusho ya Rayon Sport mbere yo gutangira shampiyona ya 2020-2021, Rayon Sport yabaye iya kabiri muri shampiyona iheruka ubwo yakurikiraga ikipe ya APR Football Club yegukanye igikombe. Ese uyu mwaka yiteguye ite? Izarangwa n'iki mu mwaka w'imikino ugiye kuza? Kuva Rayon Sport yashingwa mu 1968, buri mwaka wa shampiyona iwutangira ifite inyota yo kwegukana igikombe. Bivuze ko uyu mwaka nabwo itatanzwe, uhereye ku mutoza mushya Guy Kassa kugera ku bakinnyi binjiye muri iyi kipe. Hari amahirwe menshi ko Rayon Sport ishobora kuzagira agahenge ku batoza batandukanye umwaka ushize, kuko nubwo babonye umwanya wa kabiri ariko burya yatojwe n'umutoza umwe muri mu mezi abiri. Uwayezu Jean Fidele, umuyobozi mushya wa Rayon Sport. Rayon Sport igiye gutangira shampiyona nyuma y'ibibazo yamazemo amezi asaga 7 byatumye uwari umuyobozi wayo Munyakazi Sadat asezererwa asimburwa n'Uwayezu Jean Fidele. Mu bakinnyi bafashije ikipe kugera ku mwanya wa kabiri abenshi batandukanye nayo harimo Kimenyi Yves, Rutanga Eric kapiteni, Michael Sarpongo yerekeje mu ikipe ya Yanga, gusa nayo izana abandi bakinnyi bashya batandukanye barimo Kwizera Olivier imukuye muri Gasogi United, Bashunga Aboba wavuye muri Bidikoni FC yo muri Zambia, Mujyanama Fidele wavuye muri Heroes, Niyigena Clement wavuye muri APR Football Club, Nishimwe Blaise wavuye muri Marine FC, Niyonkuru Sajati wavuye muri Marine, Manase Mutatu Mbedi wavuye muri Gasogi United, Sugira Ernest intizanyo APR Football Club mu gihe cy'umwaka, Mudacumura Jackson wavuye muri Heroes, Umurundi Nihore Arsene yaguzwe mu Burundi atizwa Bugesera FC. Guy Kassa umutoza mushya wa Rayon Sport. Hari kandi Bigirimana Issa waguzwe muri Polisi agurishwa muri Zambia. Umunya Cote d'Ivoire Jean Vite Oleg yatiwe muri TP Mazembe, n'umunya Nigeria Sande Onijim wakinaga muri Abia Warriors yo muri Nigeria, ndetse na Iranzi Jean Claude wahoze ayikinira. Iyi kipe ikunze gutangira umwaka ifite umutoza mushya izatangira shampiyona isura Rutsiro yavuye mu cyiciro cya kabiri. Bizaba bibaye inshuro ya kabiri yikurikiranya ikipe ya Rayon Sport itangira shampiyona ikina n'ikipe yazamutse mu cyiciro cya mbere nyuma y'umwaka ushize. Iyi kipe nabwo yasuraga Gasogi United. Ubundi Rayon Sport yari isanzwe igira igikorwa cyo kwerekana abakinnyi no kumurika imyenda mu mikino itatu ifungura ya shampiyona iheruka gukina. Imaze kunganyamo imikino itatu itsinda umwe mu mikino ya gishuti iyi kipe yakinnye, harimo umukino yatsinzemo Alpha igitego 1-0, banganya na Bugesera FC ibitego 2-2, bongera banganya na Police FC 1-0, nyuma batsinda Ice Muhanga ibitego 3-1. Nk'uko bimaze kumenyerwa, tunagendeye ku masezerano bafitanye na Rayon Sport, izajya ikorera imyitozo yayo ku kibuga cy'umuterankunga mukuru Skol, ikibuga kiba mu Nzove aho uru ruganda rukorera, ndetse bakirira imikino yabo kuri stade ya Kigali Nyamirambo kuri tapi. Kuri byari bimenyerewe ko kwerekana impuzankano iyi kipe izakoresha uyu mwaka ntabwo bizabaho bigendanye n'ikibazo cya coronavirus cyakomye mu nkokora iyi kipe, ndetse n'ubuyobozi bwayo butangaza ko buraje inshinga no gutangira shampiyona. Abaterankunga muri rusange, iyi kipe ya Rayon Sport izatangirana iyi shampiyona ifite umuterankunga umwe ariwe Skol, mu gihe abandi ibiganiro bigikomeza ndetse hanarebwa impinduka zaba, kuko hari abasanzwe bakora imikino itatu. Ikipe yavukiye i Nyanza izaheraho izatangirira kuri Rutsiro FC ku munsi wa kabiri. Rayon Sport bakire Bugesera, hanyuma ku munsi wa gatatu ikipe isure Espoir i Rusizi. Rayon Sport kandi ikomeje kugenda nayo igerageza kuzana amaraso mashya mu ikipe, aho bivuga ko umunya Mali Diarra ashobora kongera kugaruka nyuma y'uko Sande Jimo byanze, ariko abenshi bakemeza ko ibyo bintu bitari bikwiriye. Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwanyomoje amakuru avuga ko abakinnyi bayo barimo Rutahizamu Sugira Ernest barwaye malaria, ndetse ko bashobora kutagaragara ku mukino wa mbere wa shampiyona bazakinamo na Rutsiro kuri wa gatanu tariki ya 4 Ukuboza 2020. Guhera ku wa kabiri tariki ya 2 Ukuboza 2020 hakwirakwiye amakuru ko bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sport barimo Sugira Ernest na Mugisha Gilbert barwaye malaria, ndetse batazagaragara mu mukino wa mbere wa shampiyona w'umwaka w'imikino 2020-2021 izakina na Rutsiro kuwa gatanu i Rubavu. Aya makuru yanyomojwe na Rayon Sport avuga ko atari byo, ko iyi kipe ya Rayon Sport yaba ifite ikibazo mu bakinnyi bayo baba bararwaye malaria aho baba bacumbitse mu Nzove, bivuga ko haba umubu mwinshi. Gusa aya makuru yanyomojwe nyuma y'uko bavuga ko ikipe ya Rayon Sport abenshi bavuga ko wasanga ari ikibazo cya mikoro n'imishahara, ariko ku munsi w'ejo twababwiye ko Rayon Sport yari yishyuye abakozi bayo bose. Rayon Sport kandi ikomeje kugenda iterwa impungenge n'ikibazo cya karandire ya Ferwafa, bitewe n'uko amakipe menshi yahawe bazakina nta bafana, kandi ikipe abenshi muzi ko ikura ku kibuga. Ikipe ya Kiyovu Sport mu gihirahiro ibya Ndanda bikomeje kuba urujijo.
iby'umutoza w'abanyezamu wa Kiyovu Sport akaba na directeur technique w'iyi kipe Ndize Aimé Désiré Ndanda bikomeje kuba urujijo, ni nyuma y'uko kugeza ubu ubuyobozi bw'iyi kipe bwamuhaye uruhushya akaba ataragaruka, ndetse bakaba batazi neza niba azagaruka mu kazi ke mu Ukwakira 2020, nibwo Ndanda yatangajwe nk'umutoza mu batoza ba Kiyovu Sport bazayifasha mu mwaka w'imikino wa 2020-2021. Mu ntangiriro z'Ugushyingo 2020 uyu mutoza yasubiye muri Ethiopia aho yabaga, ari naho umuryango we uri. Ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bwatangaje ko bwamuhaye uruhushya agiye kwimura umuryango we kugira ngo akore akazi atuje. Kugeza uyu munsi Ndanda byari byitezwe ko azahita agaruka, kugeza yavuga ko azahita agaruka, ariko kugeza ubu ntaragaruka, ndetse ntibinazwi igihe azagarukira. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru H.Innocent, umuyobozi wa Kiyovu Sport Mvuke Juvenal yavuze ko Ndanda yagiye ahawe uruhushya ariko yagezeyo agahura n'ibibazo. Ati Ndanda twamuhaye uruhushya ashaka kujya kwimura umuryango we akareba uko yaza hano agakora akazi atuje. Ayari atuye muri Ethiopia ariko afite n'umuryango muri Senegal, akabanza akawoherereza muri Senegal, ukazaza uvuye muri Senegal hano ukazaza umusanga hano mu Rwanda. Amaze kugerayo yaratinze, ariko aza kutubwira ko umugore we yamaze kugera muri Senegal, atwoherereza n'amatike ye. Inzu bakodeshaga yaje kuba inkomyi yo kugira ngo Ndanda adahita agaruka, biba ngombwa ko umugore we agaruka muri Ethiopia. Ibi bwari kabiri yatubwiye ko ategereje uwo azasigira inzu yakodeshaga kuko nyirayo aba mu gace karimo intambara. Twamusabye ko umugore we yagaruka muri Ethiopia akaba ari we usigara akazayitanga. Nibyo koko umugore yaje gusubira muri Ethiopia, ariko igihe Ndanda yagombaga kuza ntiyaje, yaje kurwara ibicurane atinya kujya kwipimisha Covid, asaba kuba bashatse undi mutoza ngo abanze akire neza, aho basabye kumuha ibyumweru birenze kimwe. Yagize ati yaje kutubwira ko yarwaye ibicurane atinya kujya kwipimisha coronavirus, kuko ngo iyo ajyayo arwaye ibicurane bari guhita bamubwira ko yanduye corona. Adusaba ko yabanza agakira ibicurane akabona kujya kwipimisha. Ibyo byose rero byarabaye, ariko aratubwira ngo mwaba mushatse undi waba utoza abanyezamu mu gihe mukintegereje, njye nkabanza nkakira neza. Ntawo turi mu mutima we ataje twazana n'abandi, ariko nta mwanzuro turabifataho. Yaduhaye icyumweru kimwe ngo abanze akire neza, bikaba kizarangira kuri uyu wa mbere w'iki cyumweru gitaha. Nta kintu byaduhungabanyijeho bwo kwitegura shampiyona, tumeze neza. Ndanda akaba yaragombaga kuza mu mpera z'iki cyumweru gishize, ari nabwo yasabye ko bamuha icyumweru kimwe akabanza agakira neza. Ubu abanyezamu b'iyi kipe batozwa na Rashid watozaga abanyezamu b'iyi kipe umwaka ushize w'imikino. Kiyovu Sport izatangira shampiyona ku wa gatanu isura Mukura Victory Sport. Ni umukino uzabera i Huye. Birukuboza isobanuye iki mu mateka y'imikino itandukanye? Tubaha ikaze abadukurikira kuri H.Innocent, twongera kubaramutsa tubaha ikaze. Nk'uko bizwi, amateka adufasha kumenya aho tujya kugira ngo tumenye uko dutegura ejo hazaza. Muri iyi nkuru tugaragaruka ku bihe by'ingenzi byaranze itariki nk'iyi mu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Turebeye hamwe uyu munsi ni ku wa gatatu tariki ya 2 Ukuboza 2020, ni umunsi wa 336 ku munsi ugize umwaka. Harabura iminsi 29 ngo umwaka urangire. Turi ku wa gatatu wa 49 kuva 2020 yatangira. Turi ku cyumweru cya 49 mu byumweru bigize umwaka wa 2020. Ni bande bavutse kuri uyu munsi? Matteo Darmian mu 1989 yujuje imyaka 31, umutaliyani ukina nka myugariro ku ruhande w'iburyo muri Inter Milan, intizanyo ya Parma n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Darmian yanyuze mu makipe nka AS Milan, Palermo, Torino, Manchester United n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Yakiniye imikino 36 ayitsindira igitego kimwe. Florenzo Torde wavutse mu 1971 yujuje imyaka 49, umutaliyani wahoze akina nk'umunyezamu muri Fiorentina, Inter Milan, wanakiniye ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Torde yakiniye AS Milan, Hellas Verona, Fiorentina na Inter Milan n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Yakiniye imikino 48. Anthony Penenka mu 1948 yujuje imyaka 72, umunya Repubulika ya Czech wahoze akina umupira w'amaguru. Yakinaga mu kibuga hagati asatira, akaba ari we witiriwe penaliti ya Panenka, Anthony Panenka. Igihe cye kinini yakimaze akina amakipe yo mu cyahoze ari Yugoslavia arimo Perhams Prague n'ikipe y'igihugu ya Czechoslovakia. Yakiniye imikino 59 ayitsindira ibitego 17. Yanatwaye igikombe cy'Uburayi mu 1996. Inkomoko. Birukuboza isobanuye iki mu mateka y'imikino itandukanye? Tubaha ikaze
Abadukurikira kuri H.Innocent twongera kubaramutsa tubaha ikaze nk'uko bizwi amateka adufasha kumenya aho tujya kugira ngo tumenye uko dutegura ejo hazaza. Muri iyi nkuru tugaragaruka ku bihe by'ingenzi byaranze itariki nk'iyi mu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Turebeye hamwe uyu munsi ni kuwa gatatu tariki ya 2 Ukuboza 2020, ni umunsi wa 336 ku munsi ugize umwaka, harabura iminsi 29 ngo umwaka urangire. Turi kuwa gatatu kuwa 29 kuva 2020 yatangira, turi ku cyumweru cya 49 mu byumweru bigize umwaka wa 2020. Ni bande bavutse kuri uyu munsi? Matteo Darmian mu 1989 yujuje imyaka 31, umutaliyani ukina nka myugariro wo ku ruhande w'iburyo muri Inter Milan, intizanyo ya Parma n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Darmian yanyuze mu makipe nka AS Milan, Palermo, Torino, Manchester United n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Yakiniye imikino 36 ayitsindira igitego kimwe. Florenzo Tordi wavutse mu 1971 yujuje imyaka 49, umutaliyani wahoze akina nk'umunyezamu muri Fiorentina, Inter Milan, wanakiniye ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Tordi yakiniye AS Milan, Hellas Verona, Fiorentina na Inter Milan n'ikipe y'igihugu y'Ubutaliyani. Yakiniye imikino 48. Anthony Panenka mu 1948 yujuje imyaka 72, umunya Repubulika ya Czech wahoze akina umupira w'amaguru, yakinaga mu kibuga hagati asatira, akaba ari we witiriwe penaliti ya Panenka. Anthony Panenka igihe cye kinini yakimaze akina amakipe yo mu cyahoze ari Yugoslavia arimo Perhams Prague n'ikipe y'igihugu ya Czechoslovakia. Yakiniye imikino 59 ayitsinda ibitego 12, yanatwaye igikombe cy'Uburayi mu 1996. Inkomoko